Norway na washinde. Yes. Isu nĩ odds mbingĩ mũno na mbesa mbingĩ ũsovya. Yeah, of course. Ũkailĩla England na isinda. That's a lot of money. Kwa hiyo download app ya Odibet ĩkĩthya nĩwe register no ilika nthĩnĩ wa mtandao na ĩkĩthya nĩwetha wĩ mwanyanĩ wa ũkwata mbesa ta mĩna ĩlenge. Games nĩ mbingĩ sya World Cup. Ũmũnthĩ kwĩ games na ũnĩ bado kwĩ games. Kabisa. Yeah. Na bado ve game ile ingĩ syĩ kwa Odibet. So unaenda unachagua slip yako pale na unawekelea. Wamina download app ya Odibet ĩkĩthya nĩ wa deposit nĩ kana wĩthe wĩ yanyanĩ ya, there are a lot of, nĩsita ata surprises, ma gifts nĩ maingĩ piũ. Maũndũ nĩ maingĩ, ma gifts, ma bonuses. Kuna bonus. Kwa kuve wamina deposit mbesa nũkwĩyonea moseo ala me ngalĩkonĩ ĩsu. Ama ni aje? Iko hivyo. Nĩ Odibet. Asante sana. Nĩona ve andũ me mĩtambonĩ, by the way. Namba ũtambũelya atatũ mũndũ wĩtawa Winnie Muli. Winnie Muli. Kuma ngalĩko sya Machakos, Masinga cha Ngosi, lakini e Masaku Kariobangi. Hapa karibu sana. Masaku Kariobangi. Ĩtawa mũmĩta ata? Vau vetawa ata, nĩ ve vandũ vetawa Grocon. Nĩ Glocon kana Grocon? Grocon. So, Winnie Muli ako ndani kabisa. Ve mũna wĩta Mutiso wa Kaki. Mutiso wa Kaki. Mutiso wa Kaki. Wĩ Kariobangi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nabo nĩwĩthukĩĩsye mĩtambo ya chao, ya Ũla Mutiso wa Kaki mwenyewe? Yeah, Mutiso wa Kaki. Ti we mwenyewe, but the name, eh? Kuna mwana ũcio nake wamũlilya mĩkalĩle yake ekala ake Mutiso wa Kaki. Ũkamwĩthĩa Unamjua? Laini. Namjua. So, yasya ngalĩkonĩ sya Kariobangi, Nairobi. Yasya atwĩthukĩĩsye nesa, yasya nĩ mũngote. Ve mjamaa wĩtawa Samuel Kio from Masinga. Yasya ethukĩĩsye Masinga Market. Nĩkwatie na redio yake. E Masinga Market. Nĩwĩtaa Uncle Sam. So wĩthukĩĩsye kabisa mĩtambo ya Mũtongoi FM. Uncle Sam. Wĩ nthĩnĩ kabisa maũndũ wĩkĩthya. Ĩ mũna mũnene sana wa Manchester United. Na atie wambĩa timu syakwa syonthe nthĩnĩ wa World Cup nivetangiwe. I was not happy. They usually do very poor. I was not happy at all. Ndisi mũndũ ta ũsu atonyũmbĩa, my teams are failing at. Kwa hiyo nake wonie. So we are not alone, eh? Anipendezi, anifurahishi. Lazima ufurahie. So hapo umesalimiwa na kila mtu hapa. Asante. Bye, nona ngalĩkonĩ ya SMS, eh? Aitwa Chairman Kimutai Enoch, all the way from Koitama areas, Bomet. Ũsu eloele kuma Bomet County. Anasema ako ndani. Anasema yupo live. Tuko pamoja. Kabisa. Aketheke sana na ikethi andũ onthe ma Bomet, ama inakuwaje? Iko hivyo. Mwatinda ata Mũtongoi, nĩ Mwinzi Kilonzi kuma Mulata Ũtunda. Sio vandũ vetawa Ũtunda Mulata. Yu ndiendaa tũzame nthĩnĩ wa World Cup. Mathaũ ma secondary. Lakini tũtambĩte ũzama nthĩnĩ wa World Cup. Tũnenge updates sya mathaũ ma Eastern regionals. Mũno mũno tũnene Eastern region ĩla ĩnĩ ũtũkonya na mathaũ ala maendee kũya Makueni County. Makueni. Nĩ kana tũmanye updates nũndũ games iendee kũu, game nĩsiendee na before wambĩĩe. Ve sukulu ũnenganie walkover. Na sukulu ũnanenganie walkover, I think nĩ sukulu wa Kitui. Kaũngũlya nĩ sukulu wa va, etwa, sukulu wĩtwa Gakanga. Gakanga. Boys from Kitui County. Nĩmanengie Moi Biruri walkover. Ĩtina wa kũlea kumĩla nthĩnĩ wa game ĩyo ya group stage, ĩla yĩvangĩthĩtwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩokonĩ, vaa Makueni Boys High School. Na reason yo ya Gakanga kũlea ũthaũka game ĩno yĩ kana nĩmanaminie kũnwa game syoo syonthe sya ila me nasyo sya group stage. So, kwoou ona keka ĩno sinda game ĩno, haingewasaidia. So wakaamua kupeana walkover. But isu nĩ kũmĩsya timu ila ingĩ. Of course. Because twasi, for example, nĩ mũlika na mũikwata draw, kana mũima kũna, for example. Yeah. Nĩ mwamavata point syao, sitona itha point isu no sio cost ya timu ũngĩ wĩ vandũ vangĩ kana wĩ o group-inĩ ĩsu kwĩtha wĩ ĩũlũ wa timu ũsu, lakini mwamina manenge point sya free, imaanisha direct nĩ ma proceed. So, isu nĩ updates nini nakwata sya kana ũmũnthĩ kĩokonĩ Gakanga mainathaũka ĩthaũ yoo ya mwiso ya group stage. Ĩtina wa kwĩtha manakũniwe game syonthe. Yeah. Asante sana. Mathaũ ala maendee nthĩnĩ wa sukulu wa Makueni Boys High School. Twikunĩkana ngalĩkonĩ ya eĩtu soka. Ala mekwakilisha soka ngalĩkonĩ ya Makueni. Misuni Secondary School makomana na eĩtu ma Doctor Charles Secondary School, vala ĩtina wa mwilitanio ndatĩka 90 mauma draw ya vathei kwa vathei, na mathi nthĩnĩ wa penalty shootout, kana mĩkwaju ya penalty, vala Misuni yakũna penalty mũonza, kana yavunga penalty mũonza, eĩtu ma Doctor Charles Secondary School maivunga penalty thanthatũ. So, eĩtu ma Misuni nĩmo mekwĩthĩa mawakilisha East Region. Eastern Region. Yeah. Nthĩnĩ wa national, kana nthĩnĩ wa national, national level. Yeah, national level. Likana twĩ Eastern Region. Twĩ regional level. Yeah. Nthĩnĩ wa, twisisya nthĩnĩ wa rugby, timu ũla ũkwĩthĩa wĩthaũka kana mamina qualify kũlika nthĩnĩ wa final, nĩ rugby athaũki mũonza kĩla ngalĩko, nĩ All Saints methĩa maikomana na Kitondo School. All Saints methĩa maikomana na Kitondo School. Na ĩndĩ game ĩla yũkĩte, ndatĩka mbũthũ yũkĩte mwendonĩ wa saa 9 na ndatĩka 30 PM, nĩ ndatĩka, like, 4 minutes to time. Tumaini Secondary School nthĩnĩ wa final ngalĩkonĩ ya aũme. Tumaini. Methĩa maikomana nĩ mwana sya Katheka Kai. Tumaini Secondary School. Nĩ final, eh? Ya final, up next. Wow. Ya methĩa maikomana nĩ mwana sya Katheka Kai. Saa 9. Katheka Kai nĩ ya kuma Masakũ, eh? Nĩ ya kuma vaa Masakũ. Asu nĩmo, Nũlikana ndiũtavya ngewa yamo ĩla manathaũkaa Tala High School nthĩnĩ wa County Games. It's a very good team. Kabisa. Katheka Kai. Asu nĩmo mathaũ ma secondary ala nokwata update masyo kauntinĩ ya Makueni. Nthĩnĩ wa Eastern, eh? Yeah. Kilwa mĩtũkĩlyai, tũkunĩkĩle friendly syo Kamba. Yo, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Tũtanamba ũsonga. Twambĩlĩe na FKF Makueni fixtures. Vala ĩthaũ yu mathaũ asu methĩwa maithaũkwa 12th nĩ ũmũnthĩ kana nĩ ũnĩ? Nĩ ũnĩ. Ũnĩ, eh? USP makathaũka na FC Mwingati kuma kĩwanzanĩ kya Ukia City Stadium. FC Sandos mathaũke na FC Mulala kuma Kalungu Stadium. FC Sharks mathaũke na FC Malili Kalamba Stadium. FC DWA mathaũke na FC Apiza DW Stadium. Tũkunĩkĩle mathaũ angĩ ma kĩũnyanya ala methĩwa maithaũka Yumbuni Stadium. Mathaũ asu mailye ta ũũ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kiboko United makathaũka na Dynamo FC. Saba Boys mathaũke na Kiboko FC, Nzeveni FC mathaũke na Dynamo FC, Smart FC mathaũke na Kangi FC, Kiboko United mathaũke na Soba Boys. Mathaũ asu nĩ makwendeea o ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ ma kĩũnyanya. Vala maũndũ mailye ta ũũ, Chumo FC makathaũka na Kitoto FC, imwana sya Chumo FC o ĩngĩ syathaũke na imwana sya Kalawa FC kĩwanzanĩ kya Kalawa Grounds. Nĩkwate, isu ti Kitoto. Nĩ Kitoto. Nĩ Kitoto. Nũko kwetu. Oh, nĩ kwenu. Ah, asante. Tulike. Kitoto. Kitoto. Kwa mĩtũkĩ, friendly sya mũthenyanĩ wa ũnĩ, measya after kanisa, nĩ kana Kiboko United makathaũka na Dynamo saa 7, Saba Boys mathaũke na Kiboko ĩngĩ saa 8:30, Nzeveni FC mathaũke na Dynamo FC kwambĩlĩlya saa 9:30, Smart FC mathaũke na Kangi FC kwambĩlĩlya mwendonĩ wa saa 10:30, na ĩndĩ Kiboko United maithaũka na imwana sya Saba Boys kwambĩlĩlya saa 11:30. Mathaũ asu makaendeea nĩ friendly matches Ũkambanĩ vala mailye ta ũũ. Kiboko United ĩngĩ mathaũke na FC Dynamo, Saba Boys mathaũke, isu nĩ ndikwati na mĩvĩtĩla. Tũkunĩkĩle kidogo mũũngamo fulani vaa nĩ ndalile kidogo. Ĩĩ nĩ mũũngamo wa National Division 2, Eastern Zone. Nĩ kana mathaũ asu makaendeea vala imwana sya Ngatuganya FC makathaũka na Nkorini, New Mathare mathaũke na Gloria FC, Limuru Olympics mathaũke na Gikuni All Stars. Yeah, asu nĩo mekatwala mathaũ ala makethwa maikinywa nthĩnĩ wa National Division 2 Eastern Zone. Asante sana. Mũndũ wĩtwa Vero na Kilo, imwana sya Matilikũ nĩmo ngũmbaũ sya mũvĩla wa volleyball nthĩnĩ wa mathaũ ma Eastern Region ala maendeletwe nthĩnĩ wa kĩwanza kya Makueni. Vala Matilikũ makũna Kaũndũ Secondary School seti 3 kwa 2. Nĩnonie gavana wa Makueni ndaumĩla nthĩnĩ wa Mutula Kilonzo Junior. Namonie wanzani ai support boys. Na ũsu nĩw'o ũtongoi mwaĩlu. Na nĩnethĩie Mutula nĩ supporter mũnene wa Lamine Yamal wa Spain. So kumaanisha nĩ wa, na walile Mutula nĩ ũmwe katĩ wa magavana ala still ĩthĩa mĩtana ya Ũkamba ĩthĩĩtwe ĩkwata mũno maũndũ makonanĩte mathaũ, sio? Makueni imekuwa ikifanya vizuri. No kaunti ĩmwe Ũkamba ĩtekwete mathaũ mbau, but we will figure out. Masakũ ithyĩ twavumie. Yeah. By the way, Masakũ twĩthĩ atĩ Wavinya Cup, eh? Gavana Wavinya. Soon. We are coming. Mavikĩte ba. Na mathaũ asu tĩkamaete live, by the way. Yeah. Na nĩ fifth edition, si ndio? Tutakuwa tunaleta live. Malikĩte nthĩnĩ wa fifth. Ithyĩ tournament neteele vyũ kwa hamu na gamu. Of course. Kwani yambĩlĩla syendi? Bado kuna time. Bado kuna time. Bado ma time. Na nĩkwatĩ iwezi gavana Wavinya nĩwaelezye kana this time round itakuwa mwechiche. Mwechiche kabisa. Kana gavana, one thing about gavana Wavinya, nĩ gavana wĩthĩawa wĩsĩ trends. Wamanya trends, misimu ikitokea. Yeah. Mwechiche. Enda na muda. Mambo na muda na vijana. So ainena nthĩnĩ wa last edition ya gavana Wavinya Cup, nĩwaisye kana hii time round itakuwa mwechiche. Ivatonya vaka include wa mathaũ angĩ ta volleyball, wĩse ĩthĩa iwa ĩlangi ĩkie mpaka basketball. Yeah. Na yu bake. Wambia tukethĩa tĩililye mathaũ asu live. Isu tikamachambua, nithe tiketha twĩ ku mpangilio. Kwenye stage ya kwanza. Sisi ndio, eh? Lilikana, Rockefeller, Mwandu Wavinya Ndeti nĩ gavana wendete kwata talent sya amũika sana. Kũkĩlya amũika nthĩnĩ wa, twakũlika nthĩnĩ wa inengo. Mathaũ, kũkĩlya amũika wĩthethya. Ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ũtũmĩi wa kũlika itindo nĩ tenzio. Nĩtwa eliminate. Now we encourage the last county ku improve on that. that, eh? What I like I know they are doing good, eh? Nũndũ ve CNN, ngwatie mwakwatie kũ. Ve CNN Cup. CNN Cup, ici nĩ ĩmwe katĩ wa ila cup syĩkaa nesa. Now, governors iko pia, lakini it's not as much as county ino ingĩ. Yeah. That means, nũlikana nthĩnĩ wa last edition tũineenea kana ve timu iteũvika stadium nũndũ, kana iteũvika games nũndũ nĩsyaiwe fare, angĩ maketa ũchanga na mnacheza Governors Cup. Angĩ wa mwana wana uniform, bwana. Na Machakos inakuanga fully. Fully. Kila mtu ako equipped. Yeah. Kuma ona kuma ward level. Alafu yu, kila kuma ward level. Kila kĩmbedeasya na governor, nũlika ĩ ground. Of course. Ana interact na vijana. Lazima. Ni mbaya. Eh, ana interact na vijana, waambia, "Hey, hey." Nao kabla tuingie kwenye World Cup, tulikane nzĩa ya ũmantha mbesa, mũndũ Rockefeller, nĩ kana tũsyoke na maũvoo meũkonia Egypt kũvetangwa nthĩnĩ wa World Cup in an good way. Wĩmbĩthukĩĩsye wambĩlĩlya kwĩsĩla Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ĩtĩasya atĩ kavinda nĩ kaa ka Ovedas Media kwĩkĩĩthya kana nĩmonengelelya mbesa Selesco, kwĩkĩĩthya kana kavindanĩ kaa ka mathaũ, yani wĩna mbesa, wĩna kĩla kĩndũ, wĩna ilovia, nũndũ twasasya wĩna mbesa, wĩsaa kĩla ũkwenda. Wĩna mbesa, ũnyusaa kĩla ũkwenda. Wĩna mbesa, ũtembea vala ũkwenda. Tĩasya atĩ Ovedas Media ĩmoka kwasya kana nĩmakwalyũlĩa maisha maku. Wĩtawa ĩsũ. Oyu nĩ simu mkono wĩkĩtwe, lakini kwĩsĩla Vedas Media mũndũ nĩmakwaĩla kanesa. Tĩasya atĩ, osa simu yaku, dial *232*90#. Tĩasya ĩ, tũkĩte kwalyũla maisha maku. Wĩsindie 250,000. Wĩsindie mĩthĩnzĩo kauta. Nduthi, kana motorbike. Wĩsindie television, wĩsindie fridge. Yani wĩsindie syĩndũ sya thamana ai kwĩsĩla only 20 bob. Waĩkĩa pin yaku ya M-Pesa, maybe mekwĩa ĩ, tũnenge 20 bob wĩsindie motorbike. Tũnenge 20 bob wĩsindie 250,000. Yani tĩasya, hii ni ukweli. Hapa mambo ni mwecheche. Hii ni mbaya. Tũkĩte alyũla life yaku. Kwĩkĩĩthya kana life yaku nĩyethĩa transformed. Kuma ũla aizũ waĩ kũvika aizũ wa ũnĩ. Ũmĩnĩ zineza no wĩthĩe wĩvĩtwe, yes. Nũnakwatio mbesa chumwani, yes. But ndwĩ kĩndũ, nĩ sure. Lakini, kwĩsĩla Vedas Media, kwĩsĩla Vedas Media, maũndũ nĩmakwaĩlanga. Ti lazima ũkwate mbesa, but no ũkwate kĩndũ kĩtonya kũũtethya, ta motorbike. Ũkambĩlĩlya. Yu ũkesethĩa, ambĩa business. For example, ũkosa, tose example ota ya ĩsũ. Yekakua kuma kĩwanzanĩ kya Masakũ. Kũthi Ilovi na boda boda. Yeah. Eh? Ti Ilovi. Kuma kĩwanzanĩ kya Ukia. Ukia. Mpaka Mavivye. Mpaka Mavivye. Nĩsĩ from vaa kĩwanzanĩ mpaka Mavivye. Silingi 100. 100. Na ivika Mavivye, mwosongie, amũtoka kĩwanzanĩ. Isu nĩ silingi 100. So na 200. Aisyoka vai, vika vai, aona mũndũ ũngĩ wa mĩw'ani. Yes. Aimũtwaa ĩngĩ mĩw'ani. Nĩkyo kĩtumi twoka kwasya ĩ, Vedas Media moka kũtransform. Bro, bahati ya tũnenge mbesa ĩ, nũndũ tũkũtransform life yaku. Yeah. Yani, ethĩa ndwĩ na fridge, tikwete fridge. Ethĩa ndwĩ na chao, ndwĩ na TV, ndwĩ lola World Cup, ithukĩsye Mũtongoi FM, tikũnengelea TV. Ai, yue kashopi nini zinesai. Maybe oneza ti kathelu ko kitothela. Yeah. Twĩvika next week, ko ikothela. Ĩthĩa tũmũtũ no wĩtwa kĩlo ilĩ, twĩvika next week. Kĩlo ilĩ na ethĩ itazaliwa isa kĩlo kĩmwe kwa ndĩ. So, imaanisha ati, thauka Vedas, nũndũ ti asiti na voucher. Voucher ĩkũnenge yanya na ĩvuso ya kũthi nthĩnĩ wa supermarket ĩla wĩ vata nayo. Ũla, yeah. Na ĩndĩ wĩka shopping vau. Ti asya Vedas Media tũkĩte kũkwetee maũseo. Osa simu yaku dial *232*90#. Yani *232*90#, kana 0#. Then ĩkĩĩthya kana nĩwasakũe sanduku yaku. Masanduku nĩ atano. Na ĩndĩ 1, 2, 3, 4, 5. Na ĩndĩ wĩkĩa pin yaku ya chau? Ya M-Pesa. M-Pesa. No wĩkala nthĩnĩ wa comfort zone. Rest. Ai, onethĩa nĩ Unangojea. Onethĩa nũsotie within the weekend. Kana nũsota within the weekend. Yes. Ndũkethĩe na pressure. Na lilikana betting ni addictive. Kana kũthaũka. Ethĩwa wĩthĩwe na myaka 18 na kũtheea, usicheze. Usicheze. Usiingie. Asante sana. Now, we have to look at what's going on World Cup, but before that, ndiũsĩ kana mwesa ũkwata ripoti ĩno nĩ ũkonia Senator Celeste Amayala wa Paraguay. Is it Paraguay? Ũũ wĩna kesi na Mbappe, kana ũũ maendee na ũsembania na Mbappe mũno kũu mĩtandaonĩ. Mbappe, madam ũsu wetekana na abuse Mbappe racistically, kana kwĩsĩla racism. Nũndũ wa game Mbappe manathaũkie na Paraguay, na Mbappe iwetekana ve kana kamũnengie kw'oko alea ũkakethya. Ignore. That was the origin of the cases. Madam ũũ Instagram yake ya posti, aitie Mbappe ona ti wa France. Mbappe akĩrĩtaa kwĩ identify ta Mũfaransa, lakini ti Mũfrench. Nĩ mũki. Nĩ mũki. Nĩ mũki. Now, unakumbuka? Now imeleta shida. Na madam ũsu easya wona account yake yaĩ hacked mũthenya ũsu. Tiwe wa post. Lakini nĩ make efforts na a regain ĩla account back. Ĩngĩ. Back. Lakini asya no kũyũsikata Mbappe kotini, nũndũ Mbappe nĩwaendie sijui address asya kana madam take. Yu madam ũũ nake asya Mbappe no mwabuse ye ki gender based violence. I don't know kama mnapata hii kesi vizuri. Madam ũũ asya Mbappe anaendie asya mũndũ mũka wa mũthemba waku ndaĩle kwĩtha e mũtongoi nthĩ ĩsu. Nũndũ mũndũ wĩna ũtũĩka na mũndũ wĩna heshima ndaneenaa taku. That's according to post ĩla ĩna post account-inĩ ya madam ũno kwĩtwa Celestine. Kĩndũ kya mũthemba etwa Celeste Amira. Nĩ story ĩendee mũno vyũ, kwanza ĩsumbũĩte vyũ. Na yu madam ũno ĩkũlw'a mashambiki. We wĩsĩ kana Mbappe wasindie case against PSG, a whole team. Mbappe wasindie case against PSG. But mũndũ ĩ kĩilũ, ĩla twalika nthĩnĩ wa gender violence. Gender based violence. Inaku affect sana. Hiyo si kitu ya kuchezea. Ni w'o, but sijui kama umeona hiyo angle hiyo ya kesi. Mbappe accuse madam ũkwĩtha anamuabuse racistically. But Ni racism. Nĩwĩsĩ thĩna mwa account ya madam ĩne hacked. Ti sawa? Which we don't know kama ni ukweli, anajitetea hivyo. Leo ndio ameamua ajitetee hivyo. Asya account yake ya hackiwe mũthenya ũsu. But why is it hacked na ipost kĩndũ kya mũthemba tosu? Kwa nini wa post vitu kama hizo? Kĩilũ. Syĩndũ ii sya ladies kũaccuse ma celebrities. Nĩwonie story isu? Hii story ngumeatĩĩa nesa nĩmĩelewe kabisa. Atĩ ladies kũaccuse ma celebrities, andũ aini, athaũki ama mavila. These are just simple things. Na ikĩndũ twasoie, meka au ku create attention. Of course. Ya, clout chasing. Ya athaũkia. Yu mũndũ ũsu aile wĩka ũndũ wa create attention ya Kylian Mbappe. So these issues, ladies maile ochanuka. Na maeka na, this ndũketa nĩ kau what? Me kau usu, yani, kafikiria. Kafikira mbaya. Kafikira. Maile ochangamuka nũndũ atĩ nĩkĩ nenda, ngwenda ku approach ki coaches, nĩ kwata attention yake kwĩsĩla social media platforms. For example, nũndũ mwanila cases sya Thomas Partey, sya rape. From the beginning, ĩla nĩ marĩte ava, nĩkĩ mataa this issue from the one day, the third day, syokie kũrĩsiwa. The case inya, the same day. The same day. Kwani nĩkĩ, ĩkũlyo nĩkĩ? Onethĩa nĩ racism, kana ubaguzi wa rangi. Wa rangi. Nĩkĩ ti mũndũ ũme ona post nthĩnĩ wa account yake? Of course. Of Kwa nini ya, It's all about creating attention. Ya kwĩthĩwa, still, nĩ ku create attention, account yaku ĩkwate following. Sawa? Na the same time, ũkwate attention ya Kylian Mbappe. Kana ya any celebrity. That is nonsense. Bwana, inaudhi. Mbethĩ inaudhi. Umenielewa sasa? Mbethĩ nĩ kĩndũ kĩthaa. Na Mbappe kuma, No, Mbappe. No, for example, Rockefeller na pole ikekike. Rockefeller sasa, si ndio? Na nwoka ethĩa na conflict na keletu. Then, kala keletu, nĩkambĩa kwenda kwĩka ata, kwĩmũ expose nthĩnĩ wa media. Nĩkĩkampost nthĩnĩ wa kurasa wake. Kazi Facebook. Ya Facebook. Kasya Rockefeller, ndio yule. Anekio, no. Anekie hivi na hivi na hivi, ndio huyu sasa. So, nĩkwenda mũno mũno nĩkwĩka ata? Tia issue nĩ, ai, kĩnĩ kyaũ, kenda kwanangia Rockefeller kyaũ, ile syĩtwa. Yeah, issue na kai create attention kwa mashabiki, mashabiki, makafollow. Still, mamfollow. Na mamfollow still, ayanange syĩtwa ya mũndũ fulani. Yĩtwa clout chasing. Nũndũ clout chasing. No netele none end ya case ĩsu. Madam ũsu aisye nũkwenda ala maũngamĩe Mbappe mai makasũngĩe kwani kyaũ kwĩ Paraguay. Na so I'm still waiting none kana ĩ, madam ũsu nũkũtwaa ĩkoani kya serious. Nĩ senator, in fact. Ladies should be For example, nĩ senator nthĩ kuswe, in fact. Nĩsĩ kĩilũ, for example, tũminawa, eka nĩnengane example. Oyu ngethĩa na keletu, na kevangĩla kũ nĩ expose. Kethiki nĩ post nthĩnĩ wa Facebook yako, ndengwany'e. Everybody atakuwa anakimbia pale kufollow. Angalia huyu ni nani ana nguo. So, issue ndizo hizo sasa. Issue Ondo mwene ai na kaiku post. Ai, itwangi. Aitwangi? Ai, itwangi. Ni nini yumasya ngũa? Hapana. AI. Ai, ai, ai. Mwana weka yumasya ngũa mwĩthĩa mwathĩna. Wa, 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 wa. So, Mbappe nake nũnaumisye statement, na aumisye statement ĩmwe. Now the problem with this madam, apostĩte regularly. Kwanza aketa ũtinda kĩla mũthenya amũka, Mbappe. Akaio boronga Instagram. O kĩla mũthenya amũka akaio nene ya Mbappe. But Mbappe aumisye statement ĩmwe peke yake. Na asya nũkũdeal nake. So I'm still waiting. Na wĩsĩ mũndũ amina ũkwĩa nũkũdeal naku na ivindi aĩ. We mana aendee na fikiria sana. Naku. Mana aendee na ũdeal naku we. Fikiria sana. Kĩndũ na ngwenda ũmũlilikanie nĩ kana Mbappe nĩwasindie kesi against PSG. Ĩvinda PSG wetekana yaĩ na mbesa ya mũmbĩte sya mũthemba. Na Mbappe asinda kesi ĩsu. So just a warning, a reminder. Etha ekala era ndalilikene kau. Egypt manaũnũkiwe nĩ Argentina. Na nĩ game ĩmwe ĩnaĩ very controversial. Game ĩmwe ĩnaetie thĩna pyũ. Egypt manatongoetie twasi for around 70 something minutes. Yeah. Matongoetie game ĩsu 2-0. Na mooka mistake meko ĩmwe, mavungwa mbao ya mbee. Mooka ĩngĩ mongelwa ya kelĩ. Na mbao ya katatũ ya Argentina nĩnaetie thĩna. Andũ masya ĩnaĩ na foul ba. Yeah, of course. Na andũ masya, we, African teams, are they being, nĩmakete ũtũmĩka naĩ kana? Mũndũ ĩ kĩlũ na Rockefeller. Ti kũtũmĩka naĩ. But kĩla kĩvo, na kyele kwĩthĩwa. Ĩla moka, nĩsĩ, ithyĩ nĩthyĩ twokie tweyĩkĩa kaindoku. Kila saa, ai Africa, tũtũmĩkaa naĩ. Ĩla mwekia kyona mũkoka referee, mũketewa referee kuma va, mũkoka mũkavuvithw'a, if example, tethauta iya Argentina, methoka nĩ mwana sya nthĩ ya Egypt. Mũkoka mũkeka ata? Mũkathaũka bado. Na mwĩvũthĩa referee umĩte va, mwasya bado nĩ moyĩwa. Bado nĩ moyĩwa. Nĩ mwekala, nĩ moyĩwa. Nenda kũkũlya kĩndũ, one simple question. Nĩ sawa. Imwana sya Egypt imanombiwe. Ti sawa, twasyu. Imwana sya Morocco nĩ manombiwe, imwana sya nthĩ ya Ghana imombiwe, imwana sya nthĩ ya Ivory Coast imombiwe. No, game, mametangiwe tu genuine. Game ya Morocco, you know Morocco manokie masya vana handball. But ĩsu ya ino na, vai mũndũ ũkwetye wayo. People are more concentrating on ĩno yĩ na Argentina because that's where Messi is. Na andũ measya got Messi nĩtokete kwĩtha e favored in a way, nĩ kana asinde World Cup. Na andũ masya nĩ scripted. World Cup nĩ scripted. No, bado. Haijascriptiwa. Ah, bado. Sawa. Sawa, iko fit kabisa. Rockefeller. Team sya Africa ũndũ syĩnũkie nĩ nzĩa ĩla yaĩlĩte. And where should we improve on our next entry ya World Cup? Egypt, Argentina. Mbao ya kelĩ ĩla Argentina, Egypt mavingie, before ĩlewe. Ĩla yaleilwe. Itaizungumza. Mbao ĩsu yaĩ mbao. Ĩsu yaĩ mbao. Lisandro Martinez, ona ĩtina wake kũvalũka. Nĩwookĩlile. Nĩtwakuie more than 30 seconds. Ni kweli. Before the move ya counter attack, mavinge mbao imwana sya Egypt. Egypt. Ĩkũlyo nĩ atĩ, keka mbao ĩsu ndĩalikai, mũvĩla wĩthĩa nĩmetha malilĩlĩa. Methĩa ma concede foul kick. That is the question. Another case, thaũ yu imwana sya Egypt methaũka na imwana sya nthĩ ya Argentina. Mũthaũki etawa Saki, nĩ Sakim. Ĩla wavungie mbao, alitoa shati. Alitoa shati, ni kweli. Na yellow vai issue yatekiwa. Baada ya kutula shati, with a, Kadi. Ĩsu kadi, ĩsu ti sawa. But vai action yatekiwa. Kwa mũthaũki ũsu, vai yellow card wanengwa, vai kĩndũ weka. Nengi yu attention ndia shift to that foul ĩla yathaũkwa nĩ kana oke ũvunga mbao. Kuma change. So it was cancelled. Ya cancel wa nũndũ wa foul ĩsu ya Ĩkũlyo yakwa no very simple. Keka ndyaĩ mbao, ĩtina wa mbucha kũthaũkĩwa. By the way, nye ndyaĩ rough. Ĩtina wa ũthaũkĩwa twasye rough ĩsu. Keka ndyaĩ mbao yalikile, ya ndiyo yatwĩka goal kick. Ve action ĩyo yatekiwe. No. Na nĩkĩ mosie action after move na after mavinga mbao? Nĩkĩ mataa take immediately there? What is the work of the referee? Kũlilya makosa. To overshadow the game. Na tena nĩ VAR. Kumaanisha, ve ũnyanyasaji ũendee nthĩnĩ wa timu sya Africa. Despite kwĩthĩwa ĩ experience ya Africa ndĩvo. Mena skills, but ĩ experience menayo. Ve ũnyanyasaji wĩthĩawa vo. Nĩvatonyeka ũkesa ĩthĩa USA menda ũtũmĩa Lionel Messi ta kĩmanyĩthya. Kwĩka imanyĩthya syo adverts. Adverts. So, it is very possible. Now that's the speculations online, yeah? It is, nũndũ, o yu, Lionel Messi ĩthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. World Cup ĩtete ota. Nĩw'o. Especially nthĩnĩ wa nthĩ ya USA. Lakini ĩthwa Lionel Messi wethwa eliminated, CR7 is eliminated. Game yetha yathela. It means Of course. That Tournament. We are not advertising anything. So nĩvatonyeka Lionel Messi akua. Aketha feve no yendete mpaka final. Kamvante yothaũka na imwana sya nthĩ ya Argentina. Argentina. That game, it was very tough. Very tough. Yeah, of course. Na to be sincere, Kamvante, they were supposed to win that. Ingemchomoa. Lakini nũndũ this is not Argentina. This is Lionel Messi. It's about Lionel Messi. Most of time nũtũmĩkaa kwĩka imanyĩthya. Adverts. Na Cristiano Ronaldo. No. Seriously, not more. To Lionel Messi. Na especially World Cup ĩva America. America. Ĩ America, bro, ndũka expect team ya Africa ĩvuke. Na oyu tũneena ndũka expect any other team ĩla ĩ mbee wa nani. Yeah, until finals. Ĩla nĩ ĩsu ya Messi. Don't expect team ĩna Lionel Messi mbee. Either England ama Norway ama Switzerland wavuke. Itakuwa mbaya. Nĩkyo kĩtumi nye nĩthĩawa ĩtina wa, against Messi na mboya. Nũndũ nye nona ai. Mboya na ũshabiki. Nũndũ nona ai. Most of team ila syĩthĩana line ĩmwe na Lionel Messi kana Argentina nĩsyĩnyanyasawa sana. Na ndweteele wone Lionel Messi ila ũkũthyũmũya kwĩthĩwa e mũthaũki. Argentina will be a normal team like any other team. Argentina itakuwa normal. Any other team. And let's talk about African teams, eh? Nĩ kana tũ shift kwa game ila yu syĩvo sya kana nthĩnĩ wa quarters na semis yu. Nũndũ twangĩolika semis. African teams, nĩ lesson yĩva tũsomie, and where should we improve on our next World Cup entry? Kĩndũ kya mbee nĩ ĩla experience. Must be, twĩle kwĩthĩa na experience. For you to be experienced, you must participate in it. Yeah, of course. Kana organize a lot of friendlies na teams ino syothoka nthĩnĩ wa Another thing, kĩndũ kya kelĩ, twĩna athaũki aseo kuma va Africa. Ni kweli. But issue yũkolikĩla one thing. Athaũki asu ĩthethĩa mathaũka nesa from ndatĩka ya mbee mpaka ndatĩka ya 60s, 70s. But kuma ndatĩka ya 70, awoni tena, wamechoka. Kwa hivyo hapo tuangalie coaching. Coaching. Yeah, coaching. Tufanye kama Morocco sasa, Yeah. Tujipange hapo. Tujipange. Kya mũthya, kĩndũ kya kĩla twele consider, iwanza sitũ va Africa. Infrastructure hii ya football. Yeah. Tuangalie. Yeah. Ati twele kũmĩmĩa. Nĩ kenda wĩthĩthĩa nĩtwakwata ũtwĩka ũla wanĩtie. Environment tume create. Yeah. Ĩthenge standards cia Standard ila international si international, yeah. Nĩ kenda wĩthĩthĩa ĩla twalika nthĩnĩ wa mathaũ, nĩtwona athaũki maitũ malika nesa nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup, kana any mathaũ. Rockefeller. Very simple. African teams, we lack just experience. We have the skills, we have the talents, but experience. Lili ya Morocco. Morocco ĩthĩĩtwe ĩka nesa kuma Africa. Nũndũ wa kĩ? Exposure. Nũndũ ona walile nthĩnĩ wa mathaũ ma AFCON, mayasumbũka mũno. Maya struggles no kũlika ona nthĩnĩ wa finals. They makũnaa no ta walkover. Nũndũ wa kyaũ? Experience ĩla menayo na exposure ĩla menayo nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. They are used to it. Nĩwĩthĩĩtwe ũyona, not, in fact, ona nthĩ ta Morocco, yelethie ĩvuka. Iwĩsĩ yelethie ĩvuka nĩkĩ? Nũndũ ona walile nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup maingĩ, timu sya Africa syamina ũlika nthĩnĩ wa quarter finals, syĩnengawe timu wĩsĩ nesa, vaa mavuka no Ngai. Vaa mavĩte. Nũndũ ningĩ twose. Mananengete Netherlands. Osa Egypt. Tũlika o nthĩnĩ ya quarters, osa Egypt. Maithaũka na Argentina. Kuno Ngai. Keka yu na Egypt yasindie. It's all about God. Only that is yevu nĩ Ngai. Nĩkĩ Morocco ĩtanewe Norway? Why? Nũndũ nĩmesĩ nesa Morocco watavuka mbele. Nĩkĩ Egypt ĩtanewe any other team ta Switzerland? Nũndũ nĩmesĩ nesa they have capability. Mosinda. Nĩ asya atĩ, okay, nĩsĩ Africa mũthenya ũmwe tũkakua kĩkombe. Matĩnĩ ma Ngai. Ĩndĩ ethĩwa mũvĩla wendeea kwĩthĩwa ũngamĩwe nĩ mũsũngũ, bro, unyanyasaji utaendelea. Ukoloni mamboleo ungalipo kwa timu sya nthĩ ya Afrika, sya Afrika. Ukoloni? Mamboleo upo. Utaendelea. Utaendelea. Utazidi. Kuma wasyawa Africa yaosa kikombe cha World Cup. Hapana. Bana, nimekaa sana. Na bro, utasubiri. Utasubiri. Sana. Utasubiri sana. Nĩtwaĩle ũsinda kĩkombe kyu nthĩnĩ wa next World Cup. Of course. Tujipange. It is impossible. What if Who are the organizers? What if it was Okay, ambaye kana kau, ambaye kana kau. Ballon d'Or. African, ũla wasindie nũ? Wow. Oneka na World Cup. Bro, ukoloni mamboleo upo katika wazungu. Wipo katika azungu maitũ. Anyway, tusyoke vaa kwa experience ya Africa. Wanatufinyia sana. Wanatufinya. Wanatufinya. But mũvĩla, tunacheza. Tunacheza. We have everything. Bwana, Egypt wanapiga mpira. We have everything. Morocco wanachapa kitu. Cape Verde. Cape Verde. We have everything. Ethĩa ve talent nasyo sumĩte va Africa. But yu kwĩsa ũsinda kĩkombe kya World Cup. Ethĩwa ala maorganize ni ve, sijui, panya, ini panya kana ni paka, atashindaje katika kesi ambayo Nani ndio judge? Hakimu wake ndo judge hapa. Hawezi, bro. Hawezi. So, timu sya Africa kĩndũ kya mbee nĩ experience. Experience ĩla twenda exposure experience ĩsu, wĩsĩthĩa at least nĩtwambĩĩe participate nthĩnĩ wa mathaũ na twathi nthĩnĩ wa hatua syĩ Kwoou tũi prepare games, to prepare in a way that we are preparing for that stage, that international stage. Ĩsu ya World Cup. Na tuikwata exposure. Kama ni friendlies, tuache kucheza against Senegal. Twende tuchukue England. And also, yeah, of course. Walilya talent syĩvo. Nũnonie Egypt ĩthaũka na imwana sya nthĩ ya Spain. Egypt, Argentina. Argentina. Kasee ketawa Hassan. Hassan. That wing. Bwana. Na mũthaũki kijana mzuri. Hata, yu sahi. Hata Salah sikumuona sana. Lakini mũvĩla ona akinawa nĩ Egypt. Hassan. Haya, Lilia Mohamed Salah aikũna ila counter. Yeah, of course. Sina very sure bet. Na clean. Very clean. That is called experience. Hassan, Mohamed Salah. You see, experience ũnengae kwĩyamini. Yeah, of course. Unajiamini. Unajiamini. Nũndũ oyu nzalua na coaches, osa i mũndũ ta, osa mũndũ mũtangasi. Kameni kuma Imbini ndĩkamina college. Nĩkavyu nesa nda. Jamaa ũsu namwĩa maikinĩ. Ewe kakĩsũmba mwana ũyũ mwĩthĩa kũnene ũwĩlo ndũ vailĩte. But ve kĩndũ kĩtwa experience. Mũndũ ũsu no mwĩe redioni, atense. Tena atense kwĩthĩwa ndesi. Ndesi, yeah. But anajua. Hii experience enayo. Anajua vizuri. Lakini kwĩkĩa katika environment ĩsu na kwĩanania, yu eananasya nai, "Nzalua nĩ mwĩw'aa nĩ mũnoma kwĩ." Akenda yambatia. Akenda yambatia mu. You, that is the same thing ĩla ya affect ya timu sya nthĩ ya Africa. Ĩla yakomana na Argentina, mona methaũka na, ndisi mona methaũka netu versus nthĩ. Ũkwĩsĩthĩa no ta more against the world. Yeah, of course. Yu wĩsĩthĩa maikwĩyamini. Nĩkwatie yu na pressure ĩla ĩthĩa maũnĩ. Wakwata na andũ. No, game ĩtemba. Nĩ why, onto your marks. Set. Yani, ũkwĩsĩthĩa inatetemeka. Nũndũ wa experience. Kwata nthĩnĩ Omanyala. Omanyala no ashtuke. Hapana. Yani, experience. Waile either way used to that stage. Yes. Now, tu focus na, nũndũ twatia dakika ta mũonza peke yake. Tu focus na, nũkũlya, director atongelange nini? We have coded, bwana. Rumba inaingia. We are going to rumba, eh? Papa Kizito. Labata Lota. Mukozi na Mukozi. Now, quarters, Morocco ĩmanakũniwe nĩ France 2-0. We were expecting that, yeah? Yeah, of course. Huyo ni paka versus panya. Spain yakũna Belgium ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Not expecting me. Yeah, expect. Game ĩsu ũsomie kyaũ? One thing, nĩ kĩndũ kya ndiambĩĩa kĩnye. Imwana sya nthĩ ya Spain, wako na kitu moja anatumia. Mena super subs, mekwia nza. Na nĩ nazengie. Very ritho. I was worried. Kwa nini huyu bwana analetangwa tu hii masaa peke yake? Yeah, of course. Hii specifically time peke yake. Miguel Merino, sisi ambio kuna sub, sio atiala na sub. I think it was only one. Merino. Na Merino, akuna sub. Na ndatika ni 86. Merino alikuwa amechapa ama. Na ve mũndũ nĩtavisie. I think nĩ director Toby nĩ nake. Namwĩa game ĩno ona Merino alika, atafunga tu immediately. Na Merino alikuwa na tena amina 5 minutes. Yeah. Mbao. Akafunga. Na game yathela. So, vau nĩnzomie kĩndũ kĩmwe nasya kana Spain no twasye mena good team, yes. Because of course they have Yamal. They have, na mũthaũki ta Dani Olmo. Olmo. Twĩna Kubasi. Wako na Cucurella. Kwanza twĩna Rodri. But timu ũsu ndũna concede bao nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. Until makomana na Belgium. Ma concede bao, but masinda game. Peke, ona kwĩtha wĩna athaũki anene, still you have to have a good coach. Nanye nĩngwenda emphasize on to invest coaching in African teams. Tweke either twĩ worried ati, "Oh, mwĩthi kwosa coach ũte wa nthĩ yenu." No, let's invest on coaching. Angalia vile utaleta coach mwenye atasaidia wachezaji wako kugrow mentally na kugrow na ideally ya kĩmũvĩla. Nethukĩĩsye Xabi Alonso ĩyo ndanena. Ayasya ĩla wathaũkaa tene midfield, we ndathaũkaa mũvĩla nĩ kwĩtha aĩ endo grow in that space. Athaũkaa mũvĩla a understand mũvĩla because he wants to become a coach. That's now how you grow yourself. England methaũka na Norway. What should we expect? England kichwa. England kichwa. Norway kichwa. Argentina ĩkinya na Switzerland. Nĩ game kwĩtha tough sana. Sisi mwana sya nthĩ ya Switzerland mena mũthaũki ta Granit Xhaka, one of the best midfielders. So we mena mũthaũki ta expect, pano ndo iba hii Africa ba, tuikazie watu walionewa. Argentina kichwa. Kwa hivyo tuongoje hii game tuone. Argentina kichwa. Uyo wa Switzerland. Switzerland kichwa. Switzerland kichwa. France nĩ manalikile nthĩnĩ wa semis. Methaũka nĩ mwana sya Spain. Methaũka na Spain. Now this is a very big game. Nye kumela nambio support mwana sya France. Na France kama kawaida, wasiniangushe, France kichwa. France. Dembele, Mbappe, World Cup ĩno Saliba. Mbappe, Rockefeller ndĩambĩa. Andũ nĩmaneeneie ũndũ Spain ĩna a lot of talents. Great talents. Na of course nĩtwĩte tũsiona. Na nĩtũna expect ya mavike va. Timu ĩla tũna expect ya ĩthe ĩte vano nĩ Brazil, but now they are not here. Yeah. France ĩthoka na Spain. To be sincere. You to be sincere. Huu ndo msimamo. Spain ina talents. Na talents yo ni very young. Na very, very promising. Na walilya wing sya nini, sya Spain, Yamal. Very sharp. Very sharp. Kina Yamal, na Alex Baena. Na wako na Nico. To say the Nico truth, eh? Williams Junior. To say the truth. To say the truth. If not Spain this year, sijui ni nani mwingine. Ni Spain. Nyie nĩthĩtwe na England kuma tene. Kuma ona nini ĩno ndĩambĩa. Na ĩnatavisie Nzaluo. Okay. Na mwĩani ũngamĩte na England, eh? Hii ni racism. Etheka chao. Okay, unacheka nini? Pole, pole. Racism ni Now, kini kibudia. Etheka chao. Okay, what are, etheka chao. Unajua, mimi nataka kusema mwana sya Spain. Ikasinda. Ikasinda mwana sya France. Kidogo nona kwa. Unacheka nini? Mimi nacheka, timu ile na support. Niwe, okay, niwe ngai. Wenda ũkũkũlya, eh? Okay, no plan ya sindu. No, ngoja. Enda ũkũkũlya, eh? What are you laughing? What's the laughing matter here? I think I will consult management. Ningi yu tonyo. Tukanthe kara niki sebeni. Eh? Okay. Ay, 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 ay. So, no mbuthia tuo. No, unajua, we are Sile kibudia. Nĩ namũtavya, eh. Kuma World Cup ĩno yambĩa na support ya England from the word go. Na reason ya kwa support England was very easy. Thomas Tuchel, the manager. Ũsu nĩ jamaa, I trust him that ona akanewa team yĩva, he will still perform. So, ũũ nĩw'o nĩthaa nĩmwaminĩte. So wĩna Thomas Tuchel waku. Iva nĩ na Thomas Tuchel na nĩ sure atafika finali. Mimi niko sure. Sijui kwa njia gani, tutakuwa tunasema ni Mungu tu. Noni Isaac ekete kanini kangi ka, eh. Watu wanauliza umefika hapa aje? Ni Mungu. Oyu nĩ ũkũtavya. It's been God. England ũsu nĩmo mũthya woo. Eh. Oh, nũndũ ũsupport Norway. England wameenda. Eh, nũ ũla ũkũkua kĩkombe kĩ? Hey, hebu malizana na hiyo story. Kĩkombe kĩ, final ĩkakũnwa, tete syakũniwe nthĩ ya Qatar. Mwana sya nthĩ ya France meikomana nĩ mwana sya nthĩ ya Argentina, vala Argentina mokĩlile kĩkombe, but mambo sasa yatakuwa tofauti. Mwana sya nthĩ ya France mũsimu watainua kikombe. Kwa upande wako. Okay, kĩ kyũkĩlw'e nĩ mwana sya Portugal. But unfortunately, unfortunately, Portugal matelesa tene. So this time round, Yamil Yamal. Yamil Yamal. O tondũ wekie mwakanĩ wa 2000 na ĩvindanĩ ya Euro. Mayosa ikombe kya Euro. Lilikana kana Spain nĩmo mambingwa ma Euro. Eh, ni kweli. Yeah? So mwĩthukĩĩsye na mũsyaĩĩsya, in case itokee, imwana sya Spain ibetangwe nĩ imwana sya France. Ukweli ni huu. Nĩ tũnena na HR nĩ mwĩai. Kidogo hii inanizidi. Juu ni kama na maji yanazidi unga. Maji yanazidi unga. In case itokee, mi bro, itatoka. Alex Muwe na ngalĩkonĩ ya Facebook, Meshack Mesh pamoja Ruai Kangundo Road na Jacob Kithua MP anasema pamoja hadi tamati. Pe mũndũ ũkwathiata Susi Musyoka, asu ako ndani ya mitambo. Ako ndani ya mitambo. Yes, Premier League teams nĩsiendee na kwĩyũmbany'a. Na teams nĩsiendee na kwĩvanga nthĩnĩ wa pre-season. Nĩna fixtures sya timu wa Chelsea. Nĩna fixtures sya timu wa Arsenal na imwana sya nthĩ kana sya Liverpool. Kafela. Nĩna the biggest team in the world and some parts of even Manchester United. Of course. Of course, what did you expect? Nianze. Wĩna sya Liverpool imwana sya Liverpool imana sign ye coach. Adobe. Etwa Raiola. Na mwana ũla anaĩ Bournemouth, if I'm not wrong. It's a very young coach, a promising one. Na likana nũnendekaa nĩ ilabu kadhaa, kĩvo kĩlabu kya The Blues. Nao nĩngwenda ona ĩ, is he the answer of Liverpool? Nũndũ wa ĩtina Liverpool kũvuta mzee Para, mwenye alikuwa amemsucceed Jurgen Klopp. Nitakuwa nataka kuona sana Raiola kama ataingia kwenye viatu vya Klopp. Hebu tupe fixtures. Imwana sya Liverpool matukũ 25 July, maketha mĩkomana imwana sya Sunderland. Liverpool masyoke makotha maonene na kĩlabu kya West Ham matukũ 29. Matukũ 2 mwei wa 8, Liverpool makakomana na Leeds. August matukũ 9, Liverpool makakomana imwana sya Timu Como. Kwa Como. Como. Yeah. Liverpool nĩ imwana sya Como. Como ĩvundĩaw'a nĩ Cesc Fabregas. Mũthaũki wa Chelsea wa tene. Na nĩ mana qualify Champions League, eh? So utakuwa unaona sana Champions League. Arsenal pre-season yo ĩkambĩĩa ĩtukũ 1 ya mwei wa 8, August. Arsenal makakomana imwana sya Girona. Girona. Arsenal masyoke makomana imwana sya Real Betis. Vala mũthaũki Leonard Trossard ũnaminie na kũthamĩĩa. Oh. Leonard Trossard ametoka Arsenal? Anatoka. Haya bwana, sasa tumewapiga sasa. Matukũ 9, Arsenal makomana imwana sya Borussia Dortmund. Borussia. Na ĩndĩ matukũ 16, imwana sya Arsenal makethĩa maikomana na imwana sya Manchester City nthĩnĩ wa kĩkombe kya Community Shield. Community Shield. Yeah. Aya, nĩna nũkunĩkĩla pre-season ya Chelsea, ma games yo ikambĩĩa matukũ 28, so they still have time. Mena wiki ũno na wiki ũsu ũngĩ, if I'm not wrong, kwendeea kwĩyũmbanĩsya mathaũ ano me ungu wa coach woo mweũ etwa Xabi Alonso, ũla ũnaĩ former coach wa kĩlavu kya Real Madrid, na vu mbeange avundĩasya kĩlavu kya Bayer Leverkusen. Aisinda, ĩvinda yu asindie league ya Bundesliga, Champions League akasumbua sana pia. So nĩwe yu wĩ ungu, kana nĩwe ũtongoetye timu ũno wa the Blues, na nĩnamwĩthukĩĩsye mũno aineena mũthenyanĩ wa ĩyo, but that one aside. Xabi Alonso akavingwa na timu ĩtwa Western Sydney Wanderers. Ĩsu nĩ ngalĩko ya Sydney. Yo makavingwa pre-season yo matukũ 28 mwai ũno wa July. Ĩtukũ ĩmwe ya mwai ũsu twathi makathaũka na imwana sya Desebri, ĩsu nĩ Tottenham Hotspurs. Na ĩthaũ yĩu ĩkathaũkĩwa bado kũya Sydney. August matukũ 5 makathaũka na Juventus ngalĩkonĩ sya Hong Kong. Masyoke ĩngĩ makinye na AC Milan. Kũ nĩ Jakarta. Sijui kama mnajua Jakarta nyinyi. Jakarta ni Malaysia, if I'm not wrong. Iko upande wa Asia. Na ĩndĩ maivinga na Johor Darul Ta'zim. Nĩ kũya Johor. Matukũ 11 August. Mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Nĩ kana angĩ mayambĩlĩlye August, nĩ kana very serious team in the whole world and some parts of heaven yambĩlĩlye matukũ 18 nĩ mwai ũũ vala Manchester United ĩkakũna Wrexham vibaya sana. Mtu amesema, umesikia mtu anasema matukũ 24 July nĩ kana Manchester United, the biggest team, ĩkakũna Rosebank. Naĩ mũno, ĩtukũ 1 ya August, nĩ kana the biggest team ĩkakũna Atletico Madrid. Naĩ mũno, matukũ 8, mwei wa 8, the biggest team ĩkũne Paris Saint-Germain ta Saitan kĩwanzanĩ kya Gothenburg, Sweden. Matukũ 12, Manchester United ĩkũne vatete imwana sya Leeds United. Na ĩndĩ ĩthaũ ya mũthya matukũ 15, the biggest team ĩthaũka na imwana sya AC Milan. Vatete AC Milan ĩkũnwa nĩ Manchester United kĩwanzanĩ kya Treisberg Arena. Asante sana. It's the biggest team. Amina yu. Nthĩnĩ wa pre-season. Lilikana kana pre-season ya Manchester United yambĩlĩlya mwai ũũ. Very serious team we have. Very, very serious team. Nĩ chuma. Man U mambĩa pre-season yo nĩkwĩthĩa athaũki mo me nthĩnĩ wa World Cup. Na ĩndĩ maine nĩmanaminie na kũsyoka. Nũndũ la Lammens nũminie na kũsyoka. I think kana ve mũthaũki wa Manchester United ũtialile nthĩnĩ wa World Cup. Aivo yo nĩona Lammens, Belgium maendee nesa. Nimesikia. Ameingia tu hivi. Noni, nani mũthaũki wĩsĩ ũnengana assist? Nĩ Lammens. Nĩ Lammens. Anapatia, time. Manchester City kwa mĩtũkĩ pre-season yo yambĩĩe ĩtukũ 1 ya mwai ũsu twathi wa August, makathaũka na Inter Milan, vae nĩ Hong Kong, masyoke ĩngĩ makinye na K-League All Stars, ĩsu nĩ ya Japan. Makathaũkĩa kĩwanza kyeetwa kya Seoul World Cup Stadium. Matukũ 9 makakinya na Atletico Madrid. Makathaũkĩa bado Seoul, na ĩndĩ matukũ 16 makathaũka nthĩnĩ wa FA Community Shield na imwana sya Arsenal. Arsenal. Shughuli inakaa namna hiyo. Kabisa. Wewe unamanenge fixtures ya Liverpool, Arsenal, sya Manchester United. Tumemaliza. So, next time tutaangazia za Tottenham, isu nĩ weekend isu twendete. Kabisa. Na timu ile ingĩ. Ama inakuwaje? Kabisa. Twĩnĩ kĩlungu na mũndũ kanene biggest teams wa. Of course. Hata sisi tuko na the biggest teams. Hata sisi tuko na biggest teams. Yeah, of course. Na timu zetu si iko na Na si timu zetu iko na wao, ni siamba inene. Now let's finish, eh? Mwĩthukĩĩsye, lilikana before mathaũ ma World Cup matilike matukũ 18, matukũ 19, the biggest team ĩkethĩwe nalika nthĩnĩ wa kĩwanza nthĩnĩ wa friendly matches pre-season. Lilikana twatilana na World Cup, tĩthĩa tuna focus na the biggest team kũmanya siende ata nthĩnĩ wa pre-season, especially Manchester United. Asante sana kũtekwesa kuwa kwĩthĩwa naitwa nthĩnĩ wa mũtambo ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Nye nĩtwa Rockefeller Mutua, ta kĩthĩo tũkatina ovani. Ntĩthĩa nĩ kyumwanĩ kyũkĩte, tĩkĩthĩe kana nĩtwamina World Cup tĩ vamwe. Na ĩndĩ twĩkũtwaa na vulai kana maũndũ makonanĩtye na mathaũ ũndũ vaendetwe. Twĩkwĩthĩana tũkatina o vanini. Mwenda mũsyaĩĩsya na mwenda mũthukĩĩsya, ndiũtũngĩa mũvea kũkwatĩanĩa naitũ kuma mwendonĩ wa saa 8 mpaka ũsyoke kĩlika mwendonĩ wa saa 10. Ndiũtũngĩa mũvea mũnene sana nũndũ wa kũsakũa mĩtambo ya Mũtongoi FM na kwĩloela Mũtongoi TV. Nye nĩtawa Captain Nambili Mwongoni, Nzaluo ya Ũkamba ta kĩthĩo. Tũkakomanĩa vaa weekend ũngĩ ũkĩte masaa.